Сахалар Дьөһөгөй айыыта туһаайыллыбыт кулун тутар диэн сылгыга аналлаах ыйдаахпыт. Бу ыйга айылҕа уларыйыыта сырдык, хараҥа, тымныы, сылаас охсуһуутугар биллэр. Бу сылгы төрүүр кэмэ буоларын быһыытынан, оттон саха өйдөбүлүнэн киһи сылгыны кытта бииргэ айыллыбытын быһыытынан саха төрөөбүт кэмэ диэн өйдүөххэ сөп. Айыы үөрэҕэ этэринэн, Дьөһөгөй киһини айыы ситимигэр холбуур, арҕаһыттан тэһииннээх күн улууһун ыччата буолабыт. Онон кулун тутар 12 күнүгэр биир сааһыгар сылдьар оҕоҕо Дьөһөгөй аатыттан алгыс оҕо төлкөтүн ылаллар. Оттон биир нэдиэлэ буолан баран 19-угар төрүттэри, урууну-аймаҕы саныыр күн. Бу күн төрүччү алгыһын ахталлар. Онтон кулун тутар 21 күнүгэр саха киһитэ айыллыытын бэлиэтиир алгыс ыытыллар. Сахалар сылгы сэттэ өҥүн арааран араас суолта биэрэллэр: булууга миинэр буурал аттаах, айаҥҥа миинэр араҕас аттаах, суолга миинэр сур ат аттаах, кэтиигэ миинэр кэрэ аттаах, көргө миинэр көр дьаҕыл аттаах диэн былыргы сэһэннэргэ кэпсэнэр. Сүрүн өҥ үрүҥ. Айыы ойууна маҥан сылгы саҥыйахтаах олбоҕо эмиэ үрүҥ сылгы баттахтаах тириитэ буолар. Былыргы хууннар баһылыктара бииргэ түмсүүлэрин бигэргэтэн андаҕар этэллэригэр маҥан сылгы хаана булкаастаах кыһыл аргыны иһэллэрэ үһү. Тыһыынчанан сыллар мындааларыгар олорбут былыргы түүрдэр эйэ-ил түһэрсэллэригэр маҥан сылгыны өлөрөн ытык өйдөһүүлэрин бигэргэтэллэрэ. Ытык таҥаралар, улуу ойууннар маҥан ат көлөлөөх буолаллара. Үрүҥ түүлээх диэн сылгыны хара түүлээх диэн ынаҕы ааттыыллар. Сэттэ Дьөһөгөй айыылар тустаах өҥнөөх сылгылары айбыттар: хара суорун, улаан кугас сылгыны, илбис хаан, хаан тураҕас сылгыны, Дьөһөгөй кыыс кэрэ көҕөччөр сылгыны уонна да атыттары. Былыргы хууннар аттаах сэриилэрэ ат өҥүнэн арахсаллара. Ол курдук арҕаа диэкинэн үрүҥ аттаахтар, илинтэн сур, хотуттан хара, соҕурууттан төлөн кыһыл өҥнөөх аттардаах сэриигэ киирэллэрэ. Бу аттар өҥнөрө араас биис уустарын итэҕэллэрин кытта дьүөрэлэһэрэ уонна сэриини салайыыны чэпчэтэрэ. Маны таһынан аан дойду туспатын кытта эмиэ дьүөрэлэһэр эбит. Азия көс омуктара уонна кытайдар өйдүүллэринэн арҕаа туспа үрүҥ, соҕуруу кыһыл, хоту хара, илин халлаан күөх өҥнөөхтөр диэн император туттар ритуалыгар иҥэрбиттэр. Манна даҕатан эттэххэ, Ньургун Боотур хоту сир хоһууна хара аттааҕа. Хууннар 300-400 тыһыынча аттаах сэрииһиттээхтэрэ. Ол дьон түмэннэргэ аттарын өҥүнэн арахсаллара. Манна тэҥнээтэххэ, Македонскай, Ганнибал, Цезарь сэриилэрэ 80-120 тыһыынчаттан ордубат этэ. Ону сэргэ катафрактари диэн куйахтаах аттардаах этилэр. Ол оччотооҕу кэм сайдыытын үрдүк таһымын, чыпчаалын көрдөрөр. Чыҥыс Хаан бэйэтин тула 999 хоодуот киһилээх Торҕоттор диэн аттаах сэриилээҕэ үһү. Бу чулуу уонна талыы боотурдар тыыннаах, сылгы хаанын иһэ сылдьар дьон бары моҥул куҥас аттаахтара. Сэриигэ саамай тиһэххэ иккиттэн биирин дьулаан дьылҕаны быһаарар түгэҥҥэ киирсэллэрэ үһү. Моҥул өҥ диэн хараҥа кугас, хаан курдук, умайар кутаа уоту санатар. Сылгыга көннөрү кугас уонна кыһыл тураҕас икки ардынан хараҥа кугас, маҥан сиэллээх, кутуруктаах сылгы, моҥул өҥнөөх сылгы диэн ааттанар. Ол торҕоттор бары уот кугас моҥул өҥнөөх аттаахтара, бэйэлэрэ эмиэ моҥул кыһыл өҥнөөх таҥастаахтара үһү. Кыргыска киирэн истэхтэринэ, уот умайан өрө күүдээччилэнэн иһэрин курдук, кыа хаан халыйан иһэрин курдук буолара үһү. Онон сылгы диэн саха төрдө буолбут Дьөһөгөй Айыы киһи аймахха анаабыт олоҕун илгэтэ. Бу илгэлээх тыын бэйэтэ туспа тэтимнээх, сылгы тэтимин тутуһар киһи сайаҕас буолар, өйө-санаата сайдыыга аһаҕас, ол дьоҕура муҥура суох сайдарыгар кыах биэрэр. Дьөһөгөйтөн төрүттээх киһи үлэһит уонна сатабыллаах буолар. Хаамара кытта сылгы тэтимнээх. Саха кыыһа, дьахтара эрэ сэгэлдьийэр, дьугулдьуйар, сыспалдьыйар, хонолдьуйар, маталдьыйар, ханалдьыйар. Үрүҥ биэ ураты кэрэтик хаамарын, хара атыыр хайдах ханаһыйан ааһарын саха хараҕа ураты мындырдык көрөр. Саха киһитин быһыыта-таһаата сылгыга дьүөрэлээх. Ити курдук саха олоҕун тэтимэ сылгыны батыһар, олоҕун уһуна, айана эмиэ оннук, аттаах киһи түннүгүнэн элэстэнэрин ааһарын курдук.